Governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Saúde hamutuk ho Governu Japaun no parseiru Fundu Nasaun Unida ba Populasaun, UNFPA, halo lansamentu ba Sentru Kuidadu Emerjénsia Obstétriku ho Neonatál Báziku Kemombi, hodi salva inan no bebé foin moris iha Turiscai, munisípiu Manufahi. Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral agradese ba povu Japaun ne'ebé apoiu liuhusi UNFPA reabilita Sentru Kuidadu Emerjénsia Obstétriku no Neonatál Báziku Kemombe atu atende inan sira ho kualidade iha maternidade kompleksu ba inan no bebé foin moris. Institutu Nasionál Saúde Públika, ho mós tuirmai mak ho Embaixada Japaun, ho parte diretór jerál husi Ministériu da Saúde. Ida-ne'e hanesan primeira etapa ida. Ami hatene katak ba iha BEMOB, ho Basic Emergency Obstetric Neonatology, atende ba iha kualidade. Atu nune'e ita bele iha fasilidade ba iha maternidade ne'ebé maka kompleksu, ho mós ba iha, ita hatene katak ho atividade ida-ne'e mós, ho lansamentu fasilidade saúde mós, ita mós halo, ba oin ita mós agora daudaun hahú hela, ita mós halo klínika mobile. Atu atende ba inan sira ne'ebé maka ita hatene katak ba mai hakat mai fatin ne'e, jeografikamente la dook, husi distánsia sira hela fatin, entaun ho klínika mobile, ho pertense ne'e, husi sira iha ligasaun, atu nune'e ita bele fó asisténsia ba iha inan isin-rua, liuliu ba sira ne'ebé maka durante 9 meses gestasionál. Exelénsia, iha orientasaun maka ne'e, ita presiza atu kuidadu didi'ak, tanba ita hatene katak ne'e, ita hatene katak públiku nian, inan ba hotu-hotu ne'ebé mak mai konsulta iha ne'e, ita presiza atu kuidadu sasán sira-ne'e, i husu mós atu kada semana atu haree mós ba iha treinamentu, online treinamentu, ou virtuál treinamentu, atu nune'e bele hasa'e nafatin sira, pesoál saúde sira, liuliu parteira, médiku, enfermeira sira, ne'ebé maka halo hala'o sira-nia knaar ne'e, atu hasa'e sira-nia koñesimentu, atu nune'e bele hadi'a di'ak liután ba iha sira-nia knaar. Sentru Kemombe Turiscai halo parte husi Planu Nasionál Timor-Leste nian atu estabelese Sentru Kemombe hamutuk 36, tuir Planu Asaun Melloramentu Kemo nian. Turiscai mak sentru dahuluk husi sentru saúde komunitária 20 ne'ebé finansia husi Governu Japaun hodi reforsa kompromisu governu nian hodi hadi'a saúde inan no bebé foin moris iha Timor-Leste. Sentru ne'e kobre suku 11 ho populasaun besik 7.800, inklui feto 3.700, no espeta atu jere mais ou menus partu 1.500 kada tinan. Iha fatin hanesan, Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Yamamoto Yasushi hateten, Japaun nia kompromisu mak sei kontinua hamriik nu'udar parseiru forte iha viajen Timor-Leste nian ba dezenvolvimentu saudavel, partikularmente iha hametin sistema kuidadu saúde nian. This BEmOC center is a tangible outcome of our Japaun konsistentemente konsentra ba melloria saúde públika, espesialmente iha área rurál sira. Ami objetivu ba projetu ida-ne'e klaru, atu garante katak inan feton ida-idak iha Timor-Leste bele partu ho seguru, no labarik ida-idak iha inísiu ida ne'ebé promissor iha moris. Ida-ne'e krusiál atu kria ambiente ida ne'ebé inan, labarik no sira-nia família. Sentru BEmOC ida-ne'e, Sentru Kuidadu Obstétrikus no Neonatais de Emerjénsia ida-ne'e, ida ne'ebé mak nu'udar rezultadu konkretu ida husi ami-nia kompromisu. Ho kontribuisaun totál mais ou menus millaun 7.5 dolar amerikanu husi povu Japaun. Servisu hamutuk ho UNFPA, ami hakarak atu la'ós de'it halo renovasaun ka konstrusaun sentru BEmOC 20 iha munisípiu 14, maibé mós fornese ekipamentu médiku no naun-médiku no formasaun ba profisionais de saúde 300 resin iha Timor tomak. Training for over 300 health workers across Timor-Leste. Nune'e mós reprezentante UNFPA, Navatsa Tsuren, afirma importánsia husi sentru ne'e ba komunidade hotu atu kuidadu ida ne'ebé oportunu, ho kualidade no bebé sira foin moris hotu-hotu merese hahú moris ida ho seguru. Level. This BEmOC center will reduce delays receiving services, reduce pressure on referral hospitals, and help helps prevent maternal newborn deaths. Turiscai is the first EmOC center launched under this partnership. We will continue supporting additional 19 community health centers to strengthen maternal newborn care services in 12 municipalities. Nia hatutan liuhusi jere komplikasaun sira iha ne'e, iha nivel komunidade Sentru Kemombe ne'e sei hamenus atrazu sira, hamenus presaun ba ospitál referénsia sira no ajuda prevene mortalidade inan no bebé foin moris.